Khatkhati SBI athengno along joijoi pen birta longsi kaike ason raikom saikhedung kiri kakhuruk asai keklem ponbom ahut ihum Bolero kelok AS09J4746 Dimapur pen Nagaon anatthu kedambom ahut Khatkhati SBI athengno along raikom saikhedung kiri kakhuruk asai kedeng ponbom ahut 390 sabun cash arlo along pen linpho heroin kenep ponlong. Raikom saikhedung pen nangkapachinidun ateng ke bangso drugs Dimapur pensi kevan lapen keponji ke Nagaon pusi pachinidun. Kachingnang chek abangphu amen MD Fusil Ahmed, arta 41, asarbura amen Karlitang Musafil Ali, arong Islam Nagar, District Hojai, Police Station Hojai pusi pangthekpon. Rongagora pen Lawrence Lekthe, News 24 Karbi Anglong.